Buonas tardes. L miu nome ye Emílio Pica, sou de Sendin i sou casado cun ua mulhier. I podeis mirar para mi que a mi nun m'amporta, porque you nun stou mui birado para estas nuobas tendéncias. Buonas tardes. You sou de Sendin, sou WJ Chan, stou casado cun ua mulhier i you nun stou birado para essas nuobas modas. Buono, cumo sabeis, para alhá de l Marão manda Lisboua i ls que alhá stan. I para cá de l Marão mándan las mulhieres. Oh, mándan las mulhieres. Buono, nós stamos eiqui na Ribeira d'Angueira. Na Ribeira d'Angueira, an Teixeira, para mentar an ampreendedorismo. An Miranda do Douro. Si, porque toda la giente anda preocupada cula cota de la sardina. Mas naide se preocupa cula cota de l caranguejo. Buono, inda este die oubi dezir que passórun grandes, mas grandes barcos pescatórios eiqui pula Ribeira d'Angueira a pescar caranguejo. Esse bi you, uns barcos amarielhos a la nuite. Éran amarielhos? Éran. Oh, anton serían as caterpilares, home, que andában a carregar saibro. A la nuite? Si, a la nuite. Buono, an Atenor tamien hai ampreendedorismo. I antonce apresentórun un projeto que ye ua pista pa las burras. I la chamada Asnobia. Asnobia. I an Palaçoulo, oh, estes brincos, Jean-Paul Gaultier, un de ls melhores stilistas de l mundo. Ye el que anda a bestir la Madonna i la outra boba, cumo se chama? Lady Gaga. Si, Lady Gaga. Si. Nun ye brincadeira. Pus nó. Pa la bestir nun ye preciso muito. Pus ela anda quaije siempre despida. An plache. Tu tamien. I estes brincos son speciales. Oh, fala para mi an anglés. Hey, you, man. Fuck you. Fuck you, te faca, antendistes? Buono, i por amentar an Palaçoulo, sabeis bien que Palaçoulo bai-se germinar cun ua grande cidade andustrial d'Almanha, que ye Munique. Ora, ao ajuntar-se Palaçoulo i Munique, bai-se a chamar Caramunique. Caramunique, mui bien. I tamien ls dues eigreijas, ui, ampreendedorismo. Quéren que l TGV bá de Dues Eigreijas até Miranda do Douro. You nun stou d'acordo cun esso. Porquei? Porquei? Porque passa no meio de la mie propiedade. Si. Cerejeiras. Si. Mas esso ye buono. Nó. Anton depuis, quando passa l TGV i las pessonas sácan la mano por fuora de la janela i rouban-me las cereijas. Esso tamien ye berdade. Esso tamien ye berdade. I de Malhadas, ua çcoberta mui amportante, ls laboratórios de Malhadas, que las bacas mirandesas, las bacas mirandesas, mu, dan leite anchocolatado. Si. I tamien an Sendin. An Sendin, sabeis bien que ye ua tierra mui hospitaleira. An Sendin siempre houbo casas para ls necessitados, mas tamien pa ls favorecidos. Pa ls favorecidos. I agora yá, an Sendin yá nun se menta an turismo rural. Este die bi passar uns jipes i uns carros cun uns perros angaiolados atrás, por esso yá se menta an turismo canino. Au, au, au. I esse para que fui? Pa m'armar. Yá beio. I outra cousa, an Pichute, la Fraga do Puio, ban ancomendar l canudo de Braga, de l Bom Jesus de Braga, pa poner arriba de la Fraga. Caso pa dezir, ber Fraga por un canudo. Canudo. Ende que stá la génese de la questão. Dixeste Génesis? Génesis, si. Génesis, anton. Génesis? Génesis. I esso? Oh, que ye esso? I can dance, I can talk, feeling good and everywhere I know what I want. Agora que yá se fui ambora, bou a ber l rateiro. I can dance, I can talk, feeling good, you never everything. L rateiro sin nada, sin caranguejos. I este? Acha. Quei? Que andubiste a fazer? A pescar caranguejos? Si, eiqui na Ribeira d'Angueira. I quantos agarreste yá? Nenhun. Sabes porquei? Nó. Anton tu nun bés. La ribeira stá seca, home. Yá nun me lembraba desso. Ah, nun te lembrabas. Ende que stá la génese de la questão. Nun me digas. I can dance, I can talk, feeling going with you.